Dros y misoedd diwethaf, mae pobl ifanc o bob rhan o Gymru wedi bod yma yn gwneud profiad gwaith yn y Senedd, yn profi'r bywyd yma ym Mrwsel. A'r wythnos hon, mae Nia Griffiths wedi bod gyda ni. Mae Nia'n dod o Gaerfyrddin, ond yn astudio yn y Mhrifysgol Caerdydd. Felly, pa fath o brofiad wyt ti wedi cael hyd yma? Wel, hyd yn hyn, fi wedi cael amryw o brofiadau wahanol. Fi wedi cael mynd i llawer o gyfarfodydd wahanol yn ymwneud â newid hinsawdd a hawliau menywod a yn ynglyn â amaeth a'r sefyllfa ar y funed. A hyd yn oed cael mynd i'r adran cyfryngau hefyd, so fi wedi cael digon o brofiad. A fel merch ffarm, mae amaeth wrth gwrs yn bwysig i ti. Ti wedi clywed rhywfaint o'r drafodaethau sy'n mynd ymlaen am y polisi amaethyddol? Ydw, fi wedi clywed llawer o bethau yn ynglyn â amaeth a mae'n braf i cael gweld gan bod gyda fi diddordeb yn hunan. Mae'n braf cael gweld pethau ar raddfa wahanol na beth sy'n gytra, ynddo fe? Ti wedi gweld faint o gyfarfodydd sy'n mynd ymlaen yn y Senedd, ond beth yw dargraff ti yn gyffredinol o fod yma yn gweld sut mae'r lle mawr yma yn gweithio? Wel, mae wedi bod yn agoriad llygad, llwyr i fod yn onest. Fel, sa'n credu allech chi ddysgu unrhyw beth fel heblaw bod chi'n profi fe eich hunan i fod fan hyn, a mae fe'n wych a fi'n falch iawn bod fi wedi dod yma. A beth am Cymru yn Ewrop? Wyt ti'n gweld pwysigrwydd cael llais i Gymru yma hefyd? Ie, yn bendant. Bydd yn neis y fwyaf o lais cyn i roi i Gymru, y well. Wel, diolch yn fawr i ti. Gobeithio bydda ti'n dewis dod nôl rhywfaint yn y dyfodol. Diolch am y brofiad. Diolch yn fawr.